Alofa tu Tautaiolefue le suafa manu malo Yesu Keriso le suafa lavalea e te saoloto ai famai upo le pese le la mato peseina ai ai le anga paia e te saoloto. Whom the Son sets free is free indeed. Amen. If you want to be free, you have to have Jesus with you. Amen. Hallelujah. Free for all. Rich in mercy beckon everyone who thirsts is welcome. All who hunger freely come. Bread of life for everyone. Every limitation, free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Free for all, free for all. We're proclaiming freedom to the nation. Stand and see your full salvation. Rivers in the desert, clouds are for me. Celebrate this free outpouring. Free for all, free for all.
free indeed. Whom the Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free is free indeed. Hallelujah. Eya ile saulo tonga ile suafa Yesu. Amen. Elo fa apea Yesu. Ile tusia Yohane lon mata upwe valu malon fai upwe tolu tasi. Lai fa apea Yesu ile moto tangata po tangata yutaya. You have to be free. For you to be free is to hold on to his word. And like the word last week, to be clothed in the word of Jesus. There you have the truth, and the truth will set you free. Amen. Au sauni atu te whai taulanga I loa tua le nei taiao. A e fia maua le nei saulotonga. E maua ia Yesu Keriso. Amen. E maua I lona upu. Ia e ofu I lona upu. Ona whaingo fia I lea. Ona e tapuai. Ma le loto sauloto. Amen. Hallelujah. We worship you tonight, Jesus. Today, Lord. Falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb, and all who gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominion, all powers and position, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, if you've been redeemed,
Your name stands above them all. Salvation in your name. There's truth in your name. All powers and possessions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. We are people sing, that's who you are. To the King of Kings, we worship a holy God. Hallelujah. You will always be holy, holy forever. Ulosuwafa emabana, Ulosuwafa emawaluka, ulosuwafa esilisili elelai, sethu samaoe. Aliuma, Mafaikule elivoatu, ilosuwafa elelai, sethu samaoe. Yesu Kristo ulosuwafa, Ulosuwafa esilisili elelai, sethu samaoe. Hallelujah, Lord. Yes. Yes. Hallelujah. Baba tulay may lunga fa bolmole. Hallelujah. Yes. Sia toyo limor takati sa loto ita paile tua tayaone. Tu sa loto ita wale tali. Utato sa loto fa maone wat. Lebe sino no fa io no tota. Hallelujah. Yes. Maya tulo wat tue pa io. Ole tue fa ma. Le tue mai le va voi. Le tue fa ma voi. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Vai mai mo se le tua e te le fa na wina maunga. E te le fa na wina le la atu lau ma le la lolangi. O e lavo le tua e mai le vavau. Hallelujah. E o le fa o mau. E atu lo tua e pa ia oe. E sili oe. Hallelujah. Ala langa me o mai lo tua. Yes, Lord. Moni lava pa ia oi. Me umana e fai ala langa I lovi. Hallelujah. Hallelujah. Tuna bisonga le taya o yo. Amliar fenga taulanga o tunga tele le taya.
vi ia oe ia oe ngang pa ia. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Fai tau langa I logo tua tau. Pai sau loto I lo tua taione. On me ile nganga o le tua sau tonga. Hallelujah. Sau loto to tuli. Sau loto te alanga I lo tua le ni taia. Kato tanga to fa sau loto ina. Hallelujah. Fola fola Yesu ai tu sau loto tanga te sau loto fa maon. Hallelujah. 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 Yes. I've taken I've taken all of a two no amo imato. I've taken no Yesu. I've taken ever know what I want me to do in imato no more. I've taken ever know mato tapua ia to. Hallelujah. Yes, yes. Never know mato ti alalanga ye pa ia oi. Never know mato ti alalanga ye sili oi. Hallelujah, way for ya oi me umma. Hallelujah, me umma na e faya. Ala tangata le paleli o maluenga na e faya ni e vi ia oi. Hallelujah. Yes, Lord. Ia vi ia oi. We glorify your name. The name above all name. The name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. There's healing in their name. There's victory in their name. There's freedom in their name. Hallelujah. Every ear, Father. Hallelujah, Lord. Yes. Every ear, hallelujah. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes. Yes. Tua ilumolo wa tua. E tau atulona lelei. Tau atulona whamaoni. Tau atulona matangofi. Lona alo fatu noa mo tato. Hallelujah.
tapua ia e paia o le atua e pule au i mea au malava e paia e mamalu e sili sili o eleni
Epaia oi. Epaia oi. Sama oi. Molo watu no foi lu molo watu ole chaiaune e manongi lu mole tu lau taulanga le tangata o saoloto taulanga le tangata o fa saoloto ina le tali o tangata noi lo tu al taiaone ele mamao sili lo na lata ya tsoina lo ofuna tsofa. It's not far. Yes, Daddy, after tu lo tu o te lo fai ati oi. Yes. Wana yang mo ya lo fa mai ai tato. Ia sau nia le liga mo tato. Kala tu spa ia o tato wanga sala pea na ia lo fa mai. Na ia lo fa mai na ia tu fa tu la ita ua. Ina ia tato ia oilo na mamalu. Ni ia tato i lo na matamofie. Le tatou lolo na whamaoni. Le tatou tofo i lona lelei. O lona sua malie. Yes. Have time.
Matot yalalanga yato. Matot oli onoi. Fear yo matua nganga onoi. Yes. Yes. After I went fast, I'll not tell you name matter. Mato tapwa ile nganga to but fa maoni to. Daddy, we love you. Daddy, we love you. Daddy, we love you. After tu le tu ona le se no ana le se no ana le se no ona e faia ne amaya mo mato o e faia mo I mato o to e foia tu vi inga ya to Oya tu lo tu e to e fo ile vi inga ya to. To e fo ile vi inga ilo o tua. To e fo ya to. Yes. Why am I ya to? To e fo ya tu lava ya to. Night and day, let and
timolo watua le taiao. Hallelujah. Yes. Ya fua mai ate oi. Toe foi ate oi. Olovi inga. Ya fatele ina leo lo matua tua. Why te tau ate oi le vi inga. It's tau ate oi le vi inga. It's tau ate oi le vi inga. Hallelujah. Paftai lo lele. Paftai lo fama oni le aso mle aso. Paftai lo matongo fie. Paftai lo lele. Hallelujah. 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 Matot alalanga ye pa ia oi. Evi ia oi. Hallelujah. Me umana e fai e alalanga I lo vi inga. Le fofoanga e vi ia oi. Hallelujah. White tau ia te oi lo vi inga. Hallelujah. Faftai. Faftai. Glory. Glory. After we ear oil, Daddy, we glorify your name. We worship you. After you, after you, Baya, Mato Chalo fire. Daddy, we love you. Holy Spirit, we love you. Jesus, we love you. Wana le sia no oi mato tele fa pene le taya. Mato tele ma futa fata si le taya. No walo fole wo sili mo imato e mawalunga ele mafeno matua eina. Olona mawalalo ele mafeno mato moluina. Olona lautele ele mafeno matua poina. Le sili le olo fa mo imato. Ele umba mato fi iate oi. Wa tau yate oi lo vi inga. Paftai tamali nei taiao. Mato filo ai mo mato matu alenga te lolo e kalesi. Paftai lau fa malo longa. Paftai lau fa malo longa so se tasio mai. Disi foi o mai mo mai. Paftai lau fa malo longa le mano lo suafa Yesu. Paftai lau fa malo longa lo tino o keriso. Ya vi ia oilo mato to mai tu na tu soundinga nei taiao yo au fa ya fua pe no mo oi tato malawa fio manui ai tu na tu pokalambo nei taiao le trauma team nga tele lo upu fola mo mato le nei taiao anga le mai mo mato lo mato to mai family mato uma yo mato matua dad mama nga tele o tu asina sina sunga fa fenga inga le lolo le kalesia no fa tofio le kalesia ainga tetas ya yo family anga lo mato mai family la utalavo family la onga sale nei taiao vi ia oilo mato to mai family ia mai mo mai o fa mo to fa so ninga nei taiao ya lo wang le lo mato to mai ya vi ia o Yesu e fa vau fa tai tele Yesu mato fa popato lo mato vi inga le patia to mato le. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Lulu me fatalo foi lo tafa lo tua oi. Yo ne la la tuna la foi pese usula to pese sound melta to trauma team le chayao. Molato pokalame masani. Yo no fa nga solo lo to pokalame le chayao. Atuna tu la foi pese fambol after.
Pele o pa pelonia tele ele nei. Na o fawina i lo malos. Oi e se fa sanga tau mai. I lo malos. O lo malos i lea. O te fa maua lungai. Wau o le tupu malosi. Wau foi o le tupu matautia. Wau o le tupu fai me mafai. Ele ai la se tupu lumatu. Matu atu. E te tusa ma taitaiga. Ai lona. Se au na watafia mau alo fili. E tau pue mai. Sai o le aso ani nei e oti ai. Leanga o fai o ia mawha lave lau taitaiga. Ai mai se lau au nanga i tono lo atulu. Kia ilo ai seisi malosi. Kusa male malosi o kakari ei kuak. Lo malosi o ke fa moe ai. O le ale mangu fe ai o le vao. Peia o ke va ai. Okima mangu file mui. Ai sea. Le malosi. Au va ai le ko afe. Pe ia ko akasi pe au fa makia. Le malosi. Wa foi fa fika u lima be maka u kia u ke fa sanga ai. Le ai se meu ke fefe ai. Le ai se me fa vai alo loko. Le anga u ke malosi. Le anga le me manga i o le malosi. Fai ngō fia i me uma. Wow. This is a free world. Look at me. Ayolo au lele. Wala ula lele tele. Fia na yo to lua. Tasi lua to fa. Ayo o tangata fale matamafuta. Tele lopo poyonga. On matautia na le mana yo lo langa nei. E pule a oi lau filifilinga. O langa sauloto. Wow, o te o lai foi leo langa batanga o fietele. Talo fauso. O whalongo mai. Le matau tia wai ai oi. Ho. Oh. Whamawalunga. Wai lewa ngai whal wai mara ngai mea. Whamawalunga. Kele mea ke mawhaia. Tele mea te maua. Whamawalunga.
paua leo le me mana o ai le atua. Feoai ma le tangata wha maulalo. O le nei, o le a ou wha ofuina oe i le mamalo o le atua. Fai masulu. O le mamalu o le atua. E te iloa hai loto maulalo. O le mamalu o le atua e te whaatua tua ai. O le mamalu o le atua e te manuia ai. Nai. Ita. Se vai le meo lo e online. Se vai le meo lo e fia ai. Ita. Ma nei al tala tus pa ia fa mai. Aua ne ngoto le la o ita pe. O le ita e tupu al fe va io ainga. E tupu al fe va io e kalesia. Oso. O te fa ofuina o e le file mu o le atua. O le file mu o le atua e fau ai oe. Fau ai lo wola. Fau ai lau au nanga. Fau ai lo alofa. Peti. Lale mea. Fa moe lo malos. O le tala tu spa ia. Ia e manatua le na faia oe a oe tau le lea. Langa iai taimi le anga e toi sau mulmuri. Fa o ngalo malosi e te au auna i le atua. Fa o ngale malosi e te ngalue ai. O te wha ofuina oe le mataala mai le atua. Ina nei whaase se ina ai oe. Ina ia wha ato i lalo ina ai oe le fili. A olo e mataala pea. Oh, no. No. Tai. O le faitaanga ma le morilua. E ino e ai le atua. Ia e maua le ola wha mamai lumo le atua. Ia e ola mamai lumo le atua. O tangata malawana e masani ai mai tala e.
fai lea mamoli mau ia o Yesu Keriso. Ina ia avea o e matangata ina ia whaasao ai lo ainga. Ina ia avea o e matangata e malu ai lo nu. Ina ia avea o e masasi e malu ai ma whaasao ina ai tangata wale iloa. Tai. O te whapale ina o e leola whaamama ina. Leola la vea ina. O leola e tu maua ia Yesu e la vea ina ai tangata ua leiloa. Na ia e tā lai ai. O le whi au nā mo mātou le nei aso. Le ale meo lo tatou sava vali ai. Le ale meo mātou sava vali ai. Na o Yesu ua tau te malu ai. O le aise si mea tatou te malu ai. O le aise si mea tatou te lalafi ai. Na o lalo lava le ao Yesu tatou te malu ai. E whaalia mai ai le malamalama e le atua le tangata. O le ami o tonu, ma le ami o le tonu. Au Yesu lava, tātou te malu ai. Ele malea. Awa ua tatau ona ofu le nei ofu tino I uvale I le tino o la pea. Ofu fo I le nei tino oti, I le tino le oti lava. Pe a ofu le nei tino, I le tino, I uvale le tino o la pea. A ofu fo I le nei tino oti, I le tino oti lava. Na moni ai leo le upu atu sia. Wa faa umatia le oti. Ele manu malo. Ona o Yesu.
drive se seu bati mo Yesu le tayao. Aluenga drama team. Hallelujah. Yele two of our drama team mo tatu tonga aluenga fai le tayao. Ya fatalo fol tatu ainga le tayao sof pelo Yesu Kariso. Ma tua dan mam yele li va taile sei fomanuia. Yele li va fela ya ona le tua moto fal tua. O fela itu asin sina ya asin sina tatu e kalesia. Yele li malor soi fua. O fela te ingole kalesia. Malor soi fua le tayao. Lo tatu ainga le tayao. Malor soi fomanuia vi yele tua va fela ilungole. La to mo mai fain mai mo mai le tayao. Munia le tua le tayao. Sauni mo up fola le tua le tayao. Tato fai la unga le tayao la tau moli le upo le tua le tayao sunga fa fengai ngai atau Tautaiolefue Sauaga ma le sound ale west one. Ave sau pati mo Yesu. Tai le tua le upo le tua la fola le tayao mo tato. Ya tala la fa fonga man mato fa long. Ala tunatu le afai pese fionga yangalu ma la fai pese. Ya tala do pese. Yana tu lai file mula la unga sa mo to sunga fa unga sa. Falta to nga sal ni tayao omniele to la nga sal ni tayao omniele to la fa fonga ni tayao ono swa for Yesu amen. In case you have fallen side of life, dreams and visions shattered, you are broken inside. You don't have to stay in the shape that you're in. The potter wants to put you back together again. In case your situation has been turned upside down, and all that you've accomplished is now on the ground. You don't have to stay in the shape that you're in. The potter wants to put you back together again. Oh, the potter wants to put you back together again. You who are broken, stop by the potter's house. You who need mending, stop by house. Give him the fragments of your broken life, my friend. The potter wants to put you back together again. Oh, the potter wants to put you back together again. In case you have fallen by the wayside of life, dreams and visions shattered, you are broken inside. You don't have to stay in the shape that you're in. The potter wants to put you back together again. In case your situation has been turned upside down, and all that you've accomplished is now on the ground. You don't have to stay in the shape that you're in. The potter wants to put you back together again. Oh, the potter wants
you back together again. Oh, the potter wants to put you back. Oh, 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 you are broken. Stop by the potter's house. Put you back together again. Oh, the potter wants to put you back together again. Ia oile atua nei tai au. Mātou whaafitai lo malu. Mātou lo ngona le pa ia o le mea nei. Nolo whātas pa ia mai mai mātou. Ta maolewi inga le nā. Mātou o watu ma le ta ele o mātou loto. O e lava le tupu o tupu ma le ali o le. Whaafitai nei tai au le ave noa. Mātou o mai ai mātou te tapua i lau fio. Lewi inga lava e fo'i a te oelo mātou o tua. Nei maso mai o le whawawau. Amen e amen. Mai sau pati mo tātou team nei tai au. Whaftai lau sunga le whiangainga mo tātou au. Ia lava le li. Ia mai fwe sau taunonga pati le tātou sunga le whiangainga ia le whano. Whaitua ia sā. Ia mai se fo i o tātou team. Ia le tuama team ma alore ngā lulue. Ia nei tai au tula ia tule ava ma le whaaloalo. O te avene wanoa tā ua. Ma le maualunga. O te whaatalofa tuai. I pa ia o tātou sauninga nei tai au. Whawhera i atu en tātou mātua apostolo. Dad mamam. Whaftai mō la o lua talo. Whaftai fwoi lewa noa. Wa whaatanga ilo tangata whatawa. O te tū lai tū o le lua pula. Whaftai tele. Ngata i lea o sunga i whawhiangainga man malolo. Ia mese o tō whaltua. Ia whatalo whatu nei tai au le sofa malo o tātou atua. Ngata foi leo le pa ia o lau whai ngā luenga. Maisa o tō whaltua. Whātalo whātu le nei tai au mātango fie. Ia le tapo inga o asun sina o le tātou ngā luenga. Whāwhatailo o tō soifua. Whāwhataile atua lana pule wha soifua. Ka pēnao na wha ia tō pēle. Soifua lau le leima le sofua maua. Ia wāle tō whaiva tapua inga. A wāle manuia o ainga, a maiso le kālesia. Whaftai mo o tau, ia anga le pele atua e loto soifua. Ia whatalo whatu le sunga le whonga le kālesia ma le whaltua. Ia whapena fōi te inga o le ngā luenga le atua. Ia i o tau sunga i tō ina whaltua, mes fōti a kono whaltua. Ia e maiso le pa ia lasi. Ia o le tātou a inga nei tai au. Ia le whangaloina nei tai au e whātalo whātu. I se wō, se uso. Ia ua mawhaio na a whea le malu nei tai au. Ia e whātalo whātu le nei tai au. Su mai tātou whaitapua inga nei tai au. Ia mawalunga lava le vi inga o le atua. Ia nei tai au, ia lolo tula. Ia o te au auna tui lau ia te oe. Ia i le upu o le atua nei tai au.
Ole a maua sina whamalosi mo I tātou nei tai au le tusi a Mātaio. Ia o lona matau pue ono. Mātaio o lona matau pue ono. Ia, tātou whaitau ma le whai upu e suma le iwa. Ia sa ia whaangata I le whai upu e tolu sifuma tolu. Mātaio o lona matau pue ono. Tātou whaitau ma le whai upu e sifuma le iwa. Ta ia whaangata ma le whai upu e tolu sifuma tolu. Ia, a maua lau tusi, ia, ona tātou whaitau whaatasi mai ei lea whamone mole. Aua tau te tolo ai oa mo o tau le lalangi. O iai le monga monga ma le ele wha umati ai. O iai fo I tangata ngā oi e eli atu. Ngā o iai. Ai o tau tolo ai oa mo o tau le langi. E leo iai se monga monga. Po se eli mai wha umati ai. E leo iai fo I tangata ngā oi e eli atu. Ngā o iai. O wā le mea o iai o tau oa. E iai a tō fo I mo o tau loto. O le la me poletino o mata ia. Pe a whai fo I le lei o mata. E mā lama lama umai lo tino. Ai a whai e leanga o mata. E pō liulu mai lo tino. O le nei, a whai e pō liuli mā lama lama wai tonu ia te oe. O na matua te le ai lea o le pō liuli. E le ai sena te mawhaia o na au na e li e tōlua. A wai ino o ia I le tasi. Ai alo whaatu le tasi. Ai leo lea, e whaapi I atu ia I le tasi. Ai whaalea o ngā le tasi. Tau te le mwhai o na au na I le atua a atoa mamamo. O le mea lea o te whai atu ai a te o tau. Aua nei o tau papole I o tau wola. I mea tau te ai, ma mea tau te inua. O tau tino. I mea tau te ofuai. I le sili ea le ola I le mea ai. Ma le tino I le ofu. I o tau waba ai I manu whele lei. La tau te le lulu saito. Pe sele. Pe wha putu I whal saito. Ai whangaina I la tau o lo o tau ta maa o I le langi. I le sili ea lo o tau le lei I lo I la tau. O ai ea se o tau na te mawhaia I lo na popole na whaatele ina le umi o lo na ola I le kupita tasi. Se a fo le mea tau te popole ai ofu. I o tau maa whau I lau talo le wau. Pe whape wheo na tu. La tau te le ngā lulue. La tau te le milofoi. Ai o te whai atu ia te o tau. O Solomona marana mata mo fie tele. Na le ofu o ia pei o le tasi o na mea. A whai e whapea o na whaafuina I le atua le wau le whanua. E ola mai le so. Ai la foina tai au le o ngau. E le sili ea o na whaafuina o tau e whātua e titi. O le nei. Aua nei o tau pole. Whapea ne. Ni a ni mea tātou te aia. Ni a mea tātou te inu ai. A ia fo ni mea tātou te ofu. A wā o mea umaia wa sa ilia inu ese. A wā wa sila fia lo o tau te maa o le langi e au ngā ia mea ia te o tau. A iau tau mua e sa ili le maa lo le tua manana mi o tonu. O na whaapopo ina atu lea o ia mea uma ia te o tau. O le nei, a ua tau te papole le aso tai au. A wā e papole le aso tai au iana lama mea. E te tau le aso molona lava leanga. Ia whamanuia mai le atua. E ala I tātou whaitau wina o lana whiong pa ia. E te ia pēa le vi inga nei masa uma. E o le whāwawau. E whāwawau lava. O le... O te lenga o se... Mata upo te fia whamalosi atua I lo whina ngalo nei tai au. E whaupuina whapea. O onga Yesu. The teaching of Jesus. O onga a Yesu.
Whai tau ala utusi. E whamanuia le atua i lo wanganga. O le upu le na tuu e le atua i lo loto. O Yesu. A sau noa Yesu. Pe fetalai Yesu. E le fetalai fua. E fetalai Yesu. I lunga o le pule. When Jesus speaks, he speaks from his authority. E tau tala pe sau noa Yesu. E sau noa I lunga o le pule. Le ala fole nā. Ina ua whaai ua Yesu. Ana la unga po ana o onga. I lunga le maunga. O tustu singa mātaio. Whamei tala mātaio. Na ofo tangata. Aisea. Langa na lato whaalongo ma lato whaiane o lato loto. O le saunoanga le sauno me ia te tātou. O le saunoanga a se o lo iele pule. Ai le pei o le autusi upu. Leanga o Yesu. O le pule o le malo. O le tupu o le malo. Le foi le foi mai ai le foi upu le tolu suma tolu. A ia o tau mo isa ili malo le tua malana mi o tonu. O na whao popo mai leo isi mea ia teo to. Wai? O le pule. O le tupu o le malo. O Yesu Keriso. O onga Yesu. Tustu singa mataio. E tolu mata upu o to tono o lana tustu singa. O le mata upu e lima. O le ono. Ma le fitu. O ia tustu singa mataio. O loo ia i to tonu polo ta oto mai i to tonu. Saunoanga ma feta lainga Yesu. Ai wha upu wha pea. O la unga a Yesu I lunga le maunga. Ao saunoanga ma o onga Yesu. O onga Yesu. Leo tātou whaitau. Ile mata upu lea e ono. O I o le onga tu tonu. O saunoanga ma o onga Yesu. Le mata upu e lima. Na eta oto I nā whamanuyanga Yesu. Na tala noa Yesu le mata upu e lima. Le amatanga o saunoanga Yesu. Lai wha amuia I Yesu. Mai saunoanga Yesu. Po a onga Yesu. Amuia. Amuia e loto maulalo. A wafai mai mau e o la tau le malo le atua. Lana winga le upu. Loto maulalo. Ele mawhai. Ele o le loto maulalo. Ele o na o loto nofo ele tautala. Le ai. O le loto maulalo. O lo wha peifo I lo loto. O oe o le tangata poto. A o lo uso lale. E poto. O ye le poto. Ai wha. Ai wha. O I nā e tau mai ai lo loto maulalo. E te whai atu lo uso. Poto oe. A oe poto. A o tangata lale. E poto. E le poto. Ai whawhia poto. Amen. O le mea nai tau o le loto maulalo. Whai mai Yesu.
Amu ia e whanau noa. A wai whanau whanaina I lato. Leisia wa onga manai e Yesu. Whamai Yesu. Amu ia e anga malu. A wai o lato. Whai mo lato. Amu ia anga malu. A wai. Whai tau wai a whanau mo ni anza koe. A wai whai mo la tau tofu nu. A wai whai mo la tau tofu nu. Me mai la onga Yesu, amu ia yang malu. A wai whai mo la tau tofu nu. Omos, o le tangata anga malu. E me tala tuspa ia. Na fasia e mose le kupito. Whai toa tasia e mose le family service. Whai toa tasia e mose le funeral. Amen. O le tangata anga malu. Ai, ele ula I se sia mose. Amen. O le mta upu e ono. E whani mta upu te tele. O lo o a Yesu. Le matanga le whai upu e ono. O le mta upu e ono. Nai whai mai eile a onga Yesu. Aua tau te tolo ai o le laulangi. Langa whai mai Yesu. O nei eile monga monga. Nei eile ele. Ai mesio le au ngā oi. Amen. Nā tau te eli atu. Ma ngā oi mai. Amen. Mai aua tau te tolo ai. Longa winga o le upu. Aua tau te whaaputu. O ala laulangi. Aisea, si le fia Yesu, e ele ele. E iai, le monga monga. E iai mele au ngā oi. Pe mei lātou te eli atu, ma ngā oi ai. Aisea, e whai mai Yesu, ai o tau torai, pe whaafutu oa o le langi. Leanga le eise monga monga, le eise ele, le fo I se ngā oi ina, le oa le langi. Aisea, leanga o Yesu, o le oa lea le atua. Pe mai o ia o le upumoni, o ia o le ala, o ia o le halo o le atua, o le oa lea le atua. Le mawhai, o na sao I eise ngā oi, eisea, leanga o le oa le atua. Praise the Lord. Meila I o Yesu, aua tau te whaaputu oa laula. Leanga I le au ngā oi. Praise the Lord. O le tā ua I o le awa onga le Yesu, whamanui a le atua le uloto. Leanga o le tala Yesu, e iei le ngā oi. E iei le ngā oi. Ma o le ngā oi fo le nā, nā te ngā uia, o tātou ta mau ainga. Le ngata o tātou ta mau ainga, a o tātou. Amen. A o tātou. Mea fo nā wha mai Yesu, aua tātou te whaaputu oa. Ai mā nei o tātou whaaputu oa le laulangi, ele o iei se monga monga. Ele o iei se ele, ele o iei fo I se ngā oi, e ngate ngā uia, le oa o loo le langi. Amen. Le oa lea ke riso, le ito tonu ia te I tātou. Ele mawhai e sātani, o na ngā uia le oa lea le atua. A tātou whaaputu la le oa lea le atua. Keu siano, ele malualua ina lo walofa I le atua. Ele malualua ina lo fia I le atua. Ele malualua ina lo oli le atua. Aisea, le oa le atua. Le whaafuina I tātou, o ke riso, o le oa le atua. Amene. I ia le ali. Meila I o saunoanga Yesu. Lele mata upu le ai.
i le whai upu. Whai maila i o le saunoanga Iesu. Nai a mata saunoanga Iesu le ta upu le ono. Sau ala le whai puelua. O lai tau tala pe awa o Iesu i le ta ua o le foa. O le ta ua o lau foa. O le ta ua o lau whainga mea alofa. Amen. Maila i o Iesu. A whai e te foa. Ia awana i loa i lau lima tamatau le mea wa whai e lau lima ngawale. Amen. Ai foa i me le loto i malie. Foa i le loto fia fia. Foa i le loto wa tumu le fia whai me le lei. Foa i o lai te foa i le atua. Mea foi lea le vauia i se tasi. Mea le lei tātou te whaia aisea. Le anga e puna me te tono o tātou loto. Le loto e te fia e te foa i atu. Le lau lima e te whaamanuia i le iso uso. Le lima leo le atua o loo ia te oe po le ao le atua ia te oe whao ngā e te foa i atua ai. Whai maila i o Iesu ai whai mea alofa. Aua tātou te lia pū. Pei o me whai enu ese. E wha lia, e wha la. O le ainga le nei. O le ainga le nei. Amen. E whai mai Iesu, ai fōa ai whaia i le loto fia. Pele ai asesi, sila fia, lau fōa ai. Au te pole. O lauta mālo sila. E ala i lau fōa ai. Me fōle ese tā ua i o onga Iesu. A o mai Iesu o lo i le pule. Amene. Le ngata e lefa mai Iesu ai te talo. I ia le li. Ma sanyona a o le tātou tama. I le tau tuli se i whaian tātou whonga talo. A o te talo a te ngata whatua tua. E te talo i aso whaiso. I le tuli se o tātou o tātou te pupunin whai toa tātou te talo ai. Ai o le mafutanga te ngata ma le atua. Tau wala mai. I le lua mafutanga te talo. O lau te talo. O lau wala au lea i le atua. O lau tala noa lea i le atua. O sau noa mai o le atua ia te tātou. Sau noa mai lana upu mo i tātou. O le awa noa foi. Tātou te watua i luma o le atua. E ala i le tātou te talo. O le awa noa. Tātou te tutua i luma o le atua. E au wala i le tātou te talo. Amun. Le se awa onga Iesu na maa nei a whamanui ai. Le atua i le uloto. Whai mai. O le ana pongi. Amen. A tātou ana pongi. I awa tātou te tautu. I tangata. Wa mai a tātou ana pongi. I ata eles tu lau. Wha malu. Selu ma malo lau wau. Fulu mau fonga. Aisea. Ia una ilo me tangata. O oe nai te angpongi. E te tā pena lau loto i le atua. Amen. E se le maulu lunga o onga Iesu. Vi eleli. Mai a tātou ana pongi. Aua. Nei wa ai mai tangata. Ia. O nai te anga pongi. Mene. Aua nei tilo mai tangata ia te tātou. O tātou le ana pongi. Ai a te stilo mai pe sau sila mai tangata. Tusa pe tātou tanga pongi. Na o le atua na te sila fia. Mea le tutono o tātou loto. Ai whaama mālei. Amene. Tala tuspai. Peia te le ona pongi. Ao na o le atua. Na te sila. Il tātou anga pongi i le whai. Amen. Iele ali. Amene. Ia Iesu.
Maila yo Yesu. Le isi awa onga ta ua Yesu. Whamaila onga Yesu. Awa tātou te popole. Awa tātou te popole. Tasi le whawhi tā uli. E lui mai ai sa tani a tātou. O le tātou popole. O le wa o mai Yesu ya te oia. Wa o mai Yesu ya te au. Awa tātou te popole. Aisia. Leanga o lootu. Soifua le atua. O ia. Na te le tu ua tātou. Amen. Mai awa tātou te pole. Awa tātou te fefe. Aleluia. Ai tātou whātua tua i le atua. Amen. Mai awa tātou te whāwaivai. Ai tātou whāmoe moe i le atua. O awa onga na Yesu. Le tufa mai mo i tātou. E whai loa mela na upu mo i tātou. Ina ia manuia hi tātou. Amen. Aleluia. Maila yo Yesu. Nesi me mānaia. No whai tau iei. Me mai Yesu. Aua tātou te pole mea tātou te ai ai. Po mea tātou te whenua ai. Pe mai o le atua na te fōa i mai mea tātou te mana na o ai. Le ale mea te mativa ai tu lou. Le ale mea o le maua. E fe mai le ia o onga Yesu. Tātou whātua tua i le atua. Tātou whālango lango i le atua. Na te le tu ua i tātou. Fe mai aua te popole me te tau sami ai. Aua tātou te popole me tātou te wheinu ai. Langa o le atua le ia te tātou. Once a yes a fio a Yesu ia te tātou. Tātou maua mea uma. Amen. Ele eise mea tātou te popole pe tātou te atu ngaluai. O loo soifua le atua. E whaatasi mai mo i tātou. Amen. Le la lefa mai le upua le atua. Tātou wha moe moe i le atua. Tātou wha atua tua i le atua. O le atua na te angalele mai a te tātou. Amene. Ia le li. Meila ia. O lo uta mā na te fōa i mai mea ia te tātou. Waila e sele mana ia. Langa iei taimi. Pe ia whao sofia i tātou. Pe iei taimi tātou te ai atu ai wale eise mea. Ai o le tā ua o le iai o Yesu ia te tātou. Tātou te iloa e le tū lafua i tātou e le atua. E tū mau lona ao ia te tātou. E anga lele mai le atua ia te tātou. Ma tū mau, ma fōa i mai mea uma tātou te mātiti vai. Amen. O le awa onga na Yesu, peo na oa o ai Yesu, i ona soo e meso le moto tangata. Aleluia. I ia Yesu. Maila ia o Yesu. Maila ia. O le mamalu. Pe on ta ua Yesu. Fai mai. E whaofuina i tātou e le atua. O lesi mele le ta ua i le awa onga Yesu. O le whaofu o tātou e le atua. Amene. Fai mai, aua tātou te popole me tātou te la eipe tātou te ofuai. E fai mai, tā e wha ofu i tātou e le atua. E le tū la fua i tātou e le atua. Amene. Fai mai Yesu, a tau sila i lau tau talo le vau. E ola ala tau. E le tau o e su e se ngā luenga. E le tau o e to tō se mea. E whai ai o lātou ofu. E whai mai le tala po la onga Yesu. E wha ofu e le tua lauta talo. Aisea, ona o le tua lava ia. E mai la ia o le onga Yesu. E le sili ea o tau le tangata. E le sili oe i le lauta talo. E le sili tātou i manu whelelei.
O manu felelei, mai le fionga le atua. Ele ngā lulue. Ele o su ene alato me ai. Na ole feleleia, o le onga Yesu, e whawhanga mai ele atua, ia manu felelei. Whapena foi, lau tau talo. Ele o e su ene alato ofu, amene. E tutupu malawalola, ai fusia pe wha ofu ele atua. Amen. Pe meila i ola onga Yesu, e lesili ea, tātou. I manu felelei, ai mese o lau talo. Ia leli, e tā ua, le tangata i luma o le atua. Tā ua tele tangata i luma o le atua. Aisea, langa o tātou, o le pale ali ia le atua. Tātou o le whātusa o le atua. Tātou na whaia i fōlinga i le atua. Au maia le atua me le lei mo tātou. Au maia le atua mea matango fie mo tātou. E wha maa neia e le atua tātou. Aisea, langa i sili tātou. Sili tātou i fōwhanga mo mea umana whaia e le atua. Langa o tangata na whaia, whai mai e vi ia ai le mamalu o le atua. Me foi lea e, tātou wha moe moe le atua. Tātou wha atua tua i le atua. E le aiso tātou pole. Le aiso tātou atua tu vali, tātou te wha lango lango i le atua. Tātou te wha moe moe i le atua. O ia na tu sosoani mai mo i tātou. Amene. Mai leo tala a Yesu. E leo onga lava lea Yesu. Ia o tau. Mo isa ili le maa lo lea tua malana meo tonu. Ona whao popo ina atua i lea. O ia mea uma ia te o tō. Le upu whama mafa. Mo isa ili. Neila matanga o le whai upu. A ia o tau. Muai sa ili. Le maa lo le atua. Malana mea tō. Ai se ae sau no a Yesu. E mo isa ili. Le maa lo le atua. Si la fia Yesu. E leo na o maa lo le atua. Sa ili e tangata. E iei fo i mea o lai sa ili e tangata. Ina i whamalia ina ai o na manaonga. E iei fo i mea o lai sa ili e tangata. Mo lona mamalu. Mo lona vi inga. O mai fo anga lea. Na wha mafa mai ai Yesu. Na na awa onga. Ia mo isa ili. Le maa lo le atua. Aisea. Leango le maa lo le atua. O le maa lo le pule. O le maa lo le tupu. O le pule. Tātou te maua i mea uma. Le pule lea o le atua. Tātou te manu malo ai. Mea foi lea le fai me Yesu. I o tō mo isa ili le maa lo le atua. Ai sea, tātou te sa ili el maa lo le atua. Leanga o manuia o le atua, e le iaise monga monga. E fefe le ele, e fefe nga oi, e pa i mai, i mea po whanau o le atua. Ai sea, leanga lo ufi ufi, i le pule whal malo. O leo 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 le pule whal malo, le pule a Yesu Kiriso. Amen. Me foi nana foi mai Yesu de ta ua i loto. I auto sa ili le malo le tu. Ai se ai na wa Yesu. Be se ai o mai Yesu. Tato te sa ili le malo le tu. Nanga le malo le tu. O le malo e tu mau. O le malo e mausali. O le malo e le fai ina.
O le malo e fefe e ti Apollo. O le malo e tu mau e le malua lueina. E wha umatia malo. O le malo le atua. E tu mau e whaava. Me whanau sau noa Yesu. Ma wao a Yesu. Sa ili le malo le atua. Aisea. Tātou te manu e ai. Tātou te hola fia ai. Te soifua fia ai. E te soifua manu malo. Aisea le te lalo le wha malu. O le malo le atua. O le ale ami o tonu. O le fatu. O le fatu. O le malo. Langa o tātou whaia o le ami o tonu o le atua. O le manuia na o tātou. Aisea. Langa o tangata ami o tonu. Tangata whamanueina. O tangata ami o tonu. Tangata sawa vali le ami o tonu o le atua. O tangata whamanueina i le atua. Aisea. Anoa. Anoa. Noa tangata ami o tonu. Me tala tuspa ia na o noa malan whan. Nona ainga. Na whaola ina. Aisea. O le fatu. O le malo le atua. O le ami o tonu. Nā tātou whaia le ami o tonu o le atua. Manuia i tātou. E lef siringia. Lo soifua. Tu mau i le atua. Lo soifua. Wha manuia i le atua. O tātou sa ili. I le ami o tonu o le atua. Tātou te mauai. Le fatu o le malo. Le malo o le atua. Le malo tātou te whai malo ai. Ui au le tātou te au auna. Ma tātou no nofo. Whainga malo laulangi. O le wha moe moe ke usano. O le malo le atua. Malo le to tonu lo soifua. Molo loto. Le malo leo le fio i ke wiso. O le tupo le malo. A tātou whaia le meo tonu le atua. Fia le fina ngalo le atua. Wha wau wha manu yanga le atua. Aisea tātou whaia. Le meo tonu le atua. Le mafu anga le nā. Le wha manuia i le atua ia noa. Mai noa. Mai tau nwanga le atua ia noa. Noa. Nā ulua tuia. O oe. Malo a inga. Lango le maa nei o sa nwanga i le atua. O wā noa ua o iloa. O oe. O le tangata. A meo tonu. Ulu atu. Ulu. Ona o oe. O le tangata. A meo tonu. Ai opu. Leo onga. Soifua yo. Manuia ya lo loto. Leanga o le taua. Lo whasavali ai. Tala al tu tpa ia. Tu tu atali o le atua, luma o le atua. E aluato e me satani luma o le atua. E leo se atali o le atua satani. Au leo fi alu ile me ye atali o le atua. E aluato la satani. Lo le leia e le atua. Le mea le aluato me satani. Mai le atua. Satani. O e mafau ila o aulo yo. O e mafau ila o aulo yo. Fe mai satani. Lea na o fe alwa ia. Ma o fe savali ai. E mai le atua. Satani o te alawina oe. Te alwe tango i mea uma. O lona tama o ainga. O ana mea uma. O ana oa. O so se mea. A o te alau oe. E te alwe tango iai. Pau a lea. Awa lavani e pa ilo naona. Amene. Tala na manuia ilo loto. Ele yeise mea na toia yopu. Lona mamalu malonta mo ai. O ona whanau. O mea uma. Sai lona fale.
na pule ai satani. A le mea mana ia, na olo na ola, na mau i le ao le atua. Aisea, fe meitala le atua. Noa, iopu, o le tangata, a mea tonu i le atua. O le tangata fe mai alu ese, mai mea leanga. O le tangata sao la na mio, i luma o le atua. Fe meila i o saunuanga le atua. Yopu. Na olo wola. Na olo wola tu mai atia. Au me o te popole. Pe le ai sau whanau, le ai sau tamau ainga. Wansa e te amio tonu i o luma. E te amio sao i o luma. E sao lau sa vali luma o luma. Wa lava lena. O lo wola lena. O le lo a au. Lo wola na le lo a au. Aisea. Fe mai opu. Le atua. Sao a oe. Sao a oe. Whaftai lo wola. Le anga no sau e le ese mea. Le foi la wato watu ya te oe. E le ese mea. Ai le atua. Whamanuina lo swafa. Whavavau. Aisea. Le amio tonu. Le amio tonu o le atua. Na lave ai le atua i on tangata. Na pui ai le atua i on tangata. Na leo ai le atua i on tangata. Aisea o le fatu. O le amio tonu. Le amio sao. Ma le alu ese. I meleang. Ia le ali. Mai le tala a le atua. Yopu. O lau tauana na e tauai. Malo. Le hango le mai le na mai e yopu. Mai tala tuspa ia. Na matua pipi ia pa ulevi. Au le fafonga yopu. Le atua vi ia lava oe. Le atua vi ia lava oe. O awhai whainga. O awhai whainga. Alo uto lua. Le atua ia vi ia lava oe. O ati ngā. Lalma mafa. Na tau ave. El tangata o le atua. Whitaia i mai opu. Au le tala le tuspa ia. Le atua. Vi ia lava oe. Whamanuina lava lo suafa. Ui e lese mea. Moni a oe. O whanau mai me le lava lava. O le au tue watu fo i le lava lava. Au le vi inga. E fo i lava ia te oe le atua. Esea. Fatu o le amio tonu. Nanga e fia le atua. Ili te ngata. Na te whaia la na amio tonu. O le manuia le na. Mai le atua. Amen. Ianga le leile li. Ilo fina ngalo le neitaia. Ni ai ase me sili na tāua. O tātou whaamua o le atua. Tātou avel tātou whaamua mua i le atua. Tātou whaamua mua le atua. Tango leo le atua. Whaamanuia mai tātou. Whawhaulai mai le atua mea ia te tātou. Pea tātou whaamua mua le atua. Tātou whaia lana me tō. Me mele i tala le atua. O le afionga le atua. Po le awa onga Yesu. Sa ili malo le atua. Ma lana me tonu. Me uma whao popo mai. Me uma whao popo mai. Me uma whao popo mai. Lea mea le whao popo mai. O le oa lea. O le tamau ainga. O le manuia. O mea tātou te maua. Mea tātou te vai atu o whamanuyanga. Au mai e le atua. Esia. Tātou te le tau tinga inga sue. E le alu eso tātou wafu. Tātou te oe sa ili. Tātou te le momoele le iai. Tulou. E a tātou whaia. Le amio tonu a le atua. Whai mai o mea uma, whao popo mai. O a mea uma e whao popo mai. O le tamau a inga. Aisea. Langa o tātou i loa.
le mea e whamomua. Lan me whamomua. O le hami o tonu o le atua. O le mālo o le atua. A tātou sa ili le mālo o le atua. Mea lava e tawhi mai a te oe. Manuia o le tino e tawhi mai. Te fiu e te e atu le manuia. Ai fuwai me le atua. Eisea, sa o le me whamomua. Sa o le me whamomua. A tātou whamomua. Me mai tala tu spa ia. O tātou sa ilia me Eia tātou sa ili mua le ame o tonu a le atua. Amen. Malona malo. Ona whao popo mai la ia o mea lava. Moa mea o mea te leiva ai atua i o whafonga te atua sau. Amen. E manuia lau whanau, e manuia lau ainga. So se mea te vai atua i wha manuia mai le atua esa, sa o le mea sa ili. Sa o le mea e whamomua. Whamomua e maa lo le atua. Whamomua ke riso. Whamomua ke riso. Whamomua le atua. O le tupu o le maa lo. O le manuia le o tātua nganga. Le ngata e manuia o tātua nganga. Ai vai atu e manuia o mea o le tino. Aisea le atua tātou te whamomua. Whamunia mai le atua. E nei a fiafi. Tuna atu tātou tamā. Mo le afionga pa ia le atua. Whaafitai. Fai upoe tolu se fumal tolu. Mana ia le fionga le atua mo tātou nei tae au. Mai o le malo le atua. Tātou te sa ili. Leo sau Yesu a o le tangata. Fai mele tala Yesu. Ele isau e ave esel tu la fono. Aina saue fa atoa tu la fono. Olona winga. Te tele mea le tu la fono. Ele o tatala ina mai e na au mai i tu la fono. Lea la ua moli utino tangata le atua. Sauna te faa matala tala ina le tu la fono. And this is how he came and gives the law. He teach the word. Langola tangata. Na tuli esele tangata mai ile fato anga na tu ia ile atua. Olona winga. Ua ola le tangata. Ile ele tuli ese. Ole ele po le fanua na iai le tangata. Na te le ito tō se mea. Aina te tō ele atua. O mea lama na ola ili tangata. Ile nuu na fai ili tangata. Po le ele na fai ili tangata.
na maua fua uma mea uma. Whanafanau. E manuia i le whanafanau. But o le aso ana tuli ese ai. It's another different story. A e le toto te le ai. E te whanau, e le ngata ti ngā le whanau. A e le manuia fo i whanau. Ua peise sasa mea uma nei wa o o tangata. Ina ua tuli e se le tangata. Ma le nuu nai te ilo le tuspa ia. Te ilo, o lae tau mai vai tafe lana le vao vai nai na iei e tena. But even today, e le ilopo feo iai. E le ilopo feo iai me tau e tena. Lona winga, o le aso ana ave e sel tangata. Te ave le e tena le atua le langi. Le la ua hola nei lana tangata. Matua le iloa el tangata pe whawhewhea na mo i tala ia whai mai el tuspa ia. E iai manuia. Ua anu le perfetta i le atua, whai i le atua, o lou nue manao i se tupu. A o le atua, e le manao e whai se tupu o lona nu. A o le vinga mai le nu, o Israelu, i le atua, e whai se lato tupu. La vinga malo lato leiloa. Once they need another king, it means they don't like God. Wa iloa e le atua, e le mana nao Israelu ia te ia. Langa o le mele o le tūla fono. O le mea tō tino lea le tupu. O te mana tau atia te oe. E le whai mālo lea tua I se mālo le lalolangi nei. And you have to know that. Si o karapi pelo a mea ia ka o ke whaalongolongo a kuai. Law is the special from the king, not from anybody else. O le atua la manana tu la fono. Mua mua. E le suia se tangata. O tu la fono atu nuu nei tatou te olai. E sui e tangata. E wha fou e tangata. E to e whai iai suinga tangata. But the law of God, no one can change it. Melena, e le whai malo ale atua I se malo le lalolangi le nei. Langa o lewa saule tupu. E amai lona amalo. E ala lana whai atu le mele.
Mea uma ia wa leilo loa. You can only find in the kingdom of God. Leilo loa loa mea uma. Fai mai loa lea o Yesu. Oa ua o onga uma mea ia fai atu ia te autou. Oa utu la fono fo ina. Ele suia e seisi. A ele ustai ai. Whaalonga tu e whainga tā. Au tau te whaaputu o le lalangi. E whainga tā. O ia le whaaputu o lea fua tangata. Nā mai a leo tala fo i pe e whainga o fia tātou te tau tala ai. But it's hard for us. Kamo wange ngā me sau le lau whaiva. E li lope whakingo. Au tu te whaaputu o ala laulangi, e la kurokia i malau pusa kope. Umalo lea, whai atu malau toa lua i atoe, ke whaamalvalea. Ia la ki aila ala mea ai tai au. Ale whai matu spai au al whaaputu o ala laulangi. Lou. O le whaalawe. E lei loa e tangata po o whele mea lai iai mea uma i e whai mai ai e su e manui a tangata. Lea lau whai mai e su e te maua. Pe a e sa i lia le malo le atua o na whao popo. Lea lau e manao e whao popo. E te li lopo whai maua i e le malo le atua. O le malo le atua, you can only find when you obey the law. A fata oto mai nei e mosel tu lafun. O le mkua whinka. E sa lea, aua lea. Sau lo leo Yesu, a vele wha matalanga. Amu ia e loto maulalo. Wha apea. Nana tango Yesu, paru lele i al tu la fono. Ai tu mai au tafa tfantu. Se e sale manga i au mai nga Yesu. Au le melenga au mai e mose. E whaia si malo. A whaila ua fiu si lava e ngai tausi. Lau ke le mawhaia. Whawhenka ko kausia. Pe a whaia le mawhaia lava e ngai ua umaku lau ke le mawhaia nga kausi. O le mana ia. Ina like. A e whaina i lo watali. Ko anga loku e. E ke meke le loku roa, e ke wawai ai. E ui ai na sao. Ai malole a venga le tamaititi o le mena na. Ai tango ne e whaise au wala e momoli ai lau whaatonunga i lau whanau. Whapea tamaiti tuaina o mai le aso saso ualu le lotu. Whatua le tamaiti ea. I like what Dad said. It's like a blessing to me. When I go to church, God is there for me. E whamelisi tamaiti. Asole, ai sele whamai ngalo ka mai a kau. Kama yu kele alu lo loko sisi ma ulunga. Ne whai atu leo lesi lai titi lesi. Whai ilo tamana le whai menmela.
Se longa kongi le ulo koma. Mela lena, pe whainga taina u si tai tangata tau sial tu la fono. Wa voi, wale I loa e tangata. Pe tai fia to alua tangata. Nei wana toi fasili a Yesu, e to a fitu le auso. Umana o ti lesi, ale yoti alfa fine. O mai, o hai lai fai mai ale. Pe a watu lunga. Ia tali le a Yesu, le o lunga le ni me fa pena e faia. O te popole te misia tu la nei le hai ni me fa pena e faia. Fa petanga tsole. A le anga e li e kau sa ko ruali a kwa manga ia kele lunga e le. Le whainga mainga Yesu ole au mainga o lana whaatonunga lea. Amu ia loto mauraro, amu ia e tu wai fuaina. Ti ale wata no whapea. Oi tiki a wika, oi tiki a whanganga. Wang ke maalanga ngofa mawhangar ka makawai. Al te whamai, whai mai Yesu ia teo. E amu ia. Pe a uane I. Tau yatu le leanga. Teo pe solia, teo le sao ngao mea soli. O mai, ala menga wha penga ave mosi. A wha where malo loto tangata. Hallelujah. Ai, tone lau tusi o ngā luenga lo nam ta mua, I think. Pea nam ta mua, fai upoe ono, I think. Si fai tau mai si fai upoe ono, pea, tupe. Ngā luenga nam ta mua fai upoe ono, pesa. Muia, fellow Mike. Olea. Ua poto I lātou. Lātou fasili ai lea I a te. O whapea mai. Nea li ie. Ono po nei ea e toi fuatai mai ai le mālo I a Israel. We vai tau ye. O lewa e whewa I a so o I a Yesu. Muri a Yesu. E se le mālo lai whaasanga iai. E leo whaasanga le mālo le atua. Lai whaasanga le mālo Israel. And they said to Jesus, Lord, is this the time that you will restore the kingdom to us, Israel? Jesus said, no. E te mi tok te mala mai. Pe a fio mai le nganga pa ia. No winga. E ola vele malo isala elu. Ele fai malo ai le atua. Are you all right? Ola mana ole atua. E avatu I tangata. Lona malo. Failo Yesu tala lea. Pe al mata Yesu tasi na fail tala na Yesu. Ele ai se fafine na fan, o se perfetta na fan, au se manava o se fafine. E silia tu ia Ioane el Baptiso. Lona winga, perfetta uma mai amatanga perfetta e o ia Ioane el Baptiso. E silia Ioane el Baptiso. Ai toe momono mai amarasau no angalna. Ai fai mai.
O le au pito I titi I le malo le atua. E sili a Ioane le Baptista. Langa o le tangata o le malo le atua. O le tangata e whaao popo ia I le atua. Mea uma. Pawala le mea. Ia e loa pe te wha maoni I le malo lea. Then everything will be added unto you. Langa sa ili ile malo le atua malana a miotonu. O le a miotonu o le iloa le tangata ola le polo inga le atua. Ia tonu le tangata I le polo inga le malo. Langa o le polo inga le tupu. E le whaafoua ni tū la fono le malo le atua. E le suia ni tū la fono le malo le atua. E le ai ni teunga o le malo le atua. Or whatever. Na tusi mai loa le tupu. That's it. Paua leo le tangata. Po o le. Na te saua toi lote le malo le atua. O le tū la fono. O le saua Yesu. Now the king became a man. Not because he changed it. Ele va bene sau sui tu la fono. Enga sau inga makua e mala malama ele tu la fono. Na sau matua fa matala tu ia te oe. Inga ia e fia ele polo inga. Inga ia nau lo loto. Langa kele. E mana umia lo mala malama te sa ili. Because if you don't know how to seek the kingdom, there's no additional to your life. If you don't know how to seek the kingdom. But seeking the kingdom is know how to live the word, the law. Lela wali tino tangata mai le tu la fono po le upu ale atua. Sau e tino atu iai. O I tonua o le tangata lea o lea wali tino tangata mai. Lea fionga ale atua. Whaamatala mai a te oe. Langa. Na sau le tupu wha nau ilo la tonu. Ai alu ola I lisinu. A o tala ia le tupu e whai ia na muli ia te ia. Ia te ia. Mai a wako ki ta ua isisi. Peise I mana o tupu e te ola. Ai le manga e keilo. Ai sea. Se langa fa senga I o tatou tala tangata. That's why we need faith. Mele tatu te mana o mia I le mele o le whaatua. Talia ia mua. Whaatua lo lea ia te ia. That's how le Ioane mua.
O ila to umana talia o ia ma whaatua tua. O le talia e whai le aso e tasi. When you want to accept Jesus, you can only do one day. Just like 5 minutes or 2 minutes, you accept Jesus. But have faith is your everyday life. O me whai lo o langa atoa. O le whaatua tua, e te tonu lo walo whai le atua. Lo fia fia I le atua. Ingo tarwai lea. Fia fia I lo toa lua. Ona o le atua. Fia fia I lo wala wina. Ona o le atua. Whamaoni lo wala wina. Ona o le atua. Saule lotu. Ona o le atua. Tapuai. Hual papong sal mea. Haisia. Engau. Tato uma ni te tono nei fale. Tato te mo ini uma. Ai lopo yo tato le e lunga le tatalo. Au le si le tolo solo I lalo no folan tatalo. O le mena leanga. O lo tinga ina te tatalo. E te vetu ato e se atu le mea. O e se aku le mea. Le aia ku le mea. Aia ku seisi. It's been a long time God taught me. Me va whenga o whasanga kia keia. E te loe. Mele wo loa. The more I get close to Jesus, the more I know it is very easy for me to move away from God or to do something wrong. O le winga o la utala. O le tele o lo ulatalata I le atua. O le tele nga o lo uilonga o fia lo se. O le winga o la utala. O lo umamau ma le atua. O lo ule ilonga o se. That's why the more I close to God, the more I close to the Spirit of God, the more I humble myself. A wafo. O le fafe nga kai lobo kasas. O se seo ka mga. And that's why I love get close to Him. So that I can easily know many of my mistakes. Church, miangai lefia sa orko kama. I don't want to hide. I learn a lot. For kaimi, se se lo tangata lo wita ia. Pa timing, au vetu na tangata lo se. Wa kupu ai le lo folo loko. Ai se, la tu te le lo le unga. Me fanga ke le la unga okay. E deva po ke le fia la unga okay. O mala malama le le lo fa tangata. O se. E masanya no fai atu.
O te ofo ia Yesu. Longa vave talia inga o le pango tanga fai aku ia. Mana tua mai au pea e fio i lo malo. Artanga tāmi o leanga. Na langa le upu na fai e le pango tale i leisi pango tā. Oi oi! Te lei loa! O tā ua o tanga sala. A o ia le nei, e le ai se mea. Sala i oia. O le whako e se ngala ngā ngai loa i Yesu. O il fina ngā loa i Yesu. Whailo i ai. Yesu, hai a fio i lo malo. Mana tua mai a. Langa, e i kako mea sasi. But we always feel guilty when we sasi. Maulua kui o, e kamu whaia ngā ngāle. Uma e, o whaaputu ar te leo mea. Ai mana tua, o e pupu nia na o le whai te toa o le maa lo le atua. Mai vai atu, o tō ese a kuha. Ke le ilora kai mea ko ese ai mea. Hallelujah. A whai o le tala le atua na whai ia Satani. Satani, o e iloa yopu. Tangata mi o tonu. Lono winga. Le o tau e le atua ia Satani. Ai le ai a whape mai Satani. E pepelo ngā mea. Nana whai atua le atua. Ilo le leia Satani. E sa ora tala le atua. Ile a mi o tonu a yopu. O le tangata na te tausi. Le me mana oi le atua. E whai atua i le atua. Le upo le atua. Le tu la fono le atua. Na mai o la iti mea na mau. Ai malosi yange mkua kele alme umau. Mai sea, additional. Things add up. Fa popo mea. Nanga fo iol tangata. Na ola le tangata i le whaato anga. Ele alu e kukosa mea. Nanga alu atau. Na le fia aia. Alu au mai. Alu au mai. Lela o tatu wape e. La er sa o le mea. Fai tau ne tu spa. Iwa mai na le hatu atau mai. Na tutoe le atua. Ala el mele o itatau. E mai. Kele ngā lue loa. Kele usunor tae au. Ia pele maka oe. Fa fela toe. Fa mo i tala le atua. E ma whainga e koe fo i le ia e tena. Le ai. Waru e tena. Ele koe mo mai. A le ufa alakalaka mai Yesu ia ki oi. Whai mai lo Yesu. O lo tinoti. O furti o le oki lava. Ele fai mai e ke le oki. Ai alang fai mai te o furti o oki. O oior tangata manu malo. O le tino i uvale. O furti no la pea. Longa winga. Furti o mangu malo. E alanga me ta o le mangu malo. Lango leke fai le taua. Matou nen ta alo yo le pola. Ele ngofo pingi aulo. Fie kula ko lengi ai. La mo sa mo la to mga ko fu no fu. O ile ai. E a fu mea. E o mai. O tiki a woki. O le aso a le nga fa ula le pingi au. O kele yo o me ngofo ile au.
O sa wa ki fafol ka aval. O ki te iang e po. O lai whail fong ka kalo i ulu. Ua le mawhai ai medicine sa fo mainga. O ka kalo nga. Koe wha aola mai ia. O whaftaileli. E teilo. Whawhina le Emmanuel. O loo mako kua le Emmanuel uli ngai li o hau. Te lilo po whenga o mai ai. Awa ele e sanga atu i o le mea ngofoi tangata. E ngofoi le au taa. Au teia e. O le li o au e loo matutua. O le ta talo. O ngofo i lunga. O lua ko ta ele le paipa i fafo. O sau wa peso. Wa esha le la rangi o o iai. The restoration is in the hand of God. Young people, e kuku ala mea la ngai ke maros. Seek the kingdom, and everything will be added unto you. If a popo me ya kiuko. Beako sa ili mua. Asa ili la malo le tua. Fia fa longo le upu. Aisia, nanga tu la fono na tupu. Koe te fa longo i inga elu le e makamaka ile alingo le mea. Pea me le tupu nei. E o tu le faitis furu ai. Ai o foi fai kaun kukol. Or kukol. La iei kula fongo isi tangata. Ele o e fai tau kuspaia. Ai o fai tau manatu o isi tangata. Ele se kula fongo isi tangata o tala le atua. Mena na manuia i apel amo. Ai li fai al tu la fono. O le malo, o le il tu la fono, o le tu la fono, o le tupu e ona. Melena, o le tupu fo i ona le whamsinonga. A e umatu malalangi nei, e le whamasinoa o e se angelu, o le tupu e ona le tu la fono, na te whamasinoa fo i tato. Na e tausi, la upolo inga. Ia leli. That's why I enjoy reading the Bible. Like, don't just read it. Ask the Lord to help you. Ask the Spirit of God to explain to you, to speak to you the revelation of the word that you read. Taylor, to me, if I read the Bible, I study the Bible, o lo fia mala malamai. Langa o te mana o mia lo wola mua mua. Ia o iloa e manuia. Le mele o te tautalai. Ele ngata e te tau ona o savali ma o wola i le mele o te tautalai. A ia o savali ma o wola i. Langa o le tala lea, o lea o onga lea, a lo tupu i a te au. O ifoi, a o stai le tu la fono a lo tupu, o stai foi i lo na malo.
And this is how I enter the kingdom of my God. And I love it. Awhapete sumai sauninga o le molo malosi. Whai atu le fionga le atua o le o la unga e watu I te whafunga mai ai e te langona pe wa tau fia moe. Kirsiano au te whaalongo longo I o tatou langona. Vai vai haisea na te whaaleanga ina le tatou whaalongo. I le upo le tupu lea te tauona e ustai ai ina ia mawhai o na tātou ulu atu I lona malo. Do you want to enter the kingdom? Te lona malo le atu e le whai ai le lalolangi le nei mena le wharitala Yesu ia I latu e le amai alo malo I nei ana amai lo malo I nei e te wawa ai ai o saulo malo malan au tau e le ai masisi o koe ola. Ai alang au mai le malo le atua nei ono o tangata walato talia le tupu. And once you accept the king, you have to accept the teaching of the king. Silolo lima le atua mai whai ai. My king, please, can you help me? E whai ai lunga o le nofoa le ala te talo. E te alala mai lunga o lo nofoa. Mai whatai tai mai lau I le te talo lea. Yesu Keriso. Whawhitai lau upu moa. O whaalonga o talinga. Ua langona I lo uloto. Whawhitai lau alofa I ate. O te fia ulu fale I lo malo. O le mele. O te mana o avea o mo utupu. O te talia oe o lo utupu. O lo ualii o lo ufaola. Yesu Keriso. Wha mole mole fiso soani mai. Ina ia o malama lama I lau tu lafo. Lea ua ea o ina I lau tu spaia. Ina ia o manuia. Ia whaau popo mai mea uma moa. Whapei o na fina ngalo ia I lau fia. Whawhitai Yesu. Wa ule nei molo malo. Thank you, Jesus. Let all stand and worship the King.
vi inga i lo moli. Avatu lo watua le vi inga. Open your heart to Jesus. He's the King of Kings and the Lord of Lords. Sing it one more time. Wonderful Lord. Whamawalalo tua oe I le atua. Pea no whai atu. Le tele o lou lata I ate ia. Le tele na o lou I loa. Ana le aino na lo fatu noa. Ana le aino na lofa. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Father, we thank you for your word, the revelation of your word. Thank you for your grace. Your love is sufficient. Lord, we worship. We humble ourselves. Mato te whaama walalo yo luma. Olo mato lata yo luma. Olo mato langona le olo mato se olo mato whaama walalo yateo. Mat talau mato loto yate oe. Ele ai lava setasi na oe mato te olai. Thank you, Lord, for the truth of your word. Only your kingdom can add more the blessings to our lives. Hawa o mai mātou ina ia mātou lona mātou lata. Fia ulu fale I lo malo. Awai wha mahoni la maupu. E au mai moi mātou. Tama o te tautala I au whamanuyanga I lunga o tangata. O ai o mativa, I speak your deliverance upon your people. O ai o no mea, o ai o whaasanga I whawhitau li toe. Ina ia whaafano ina lo na ola. Te mau I mātou o lau whanau. Na e whetalai a mātou talia o e Yesu ma whātua tua I lau suafa. E te tau whanau wina I mātou. We are your children. And we humble ourselves. Lord Jesus, thank you for your word. Teach us more so that we learn to live according to your word. Mato fia. Mato te ustai la upu. Mato te ilolo to maulalo. Ye mato ilolo to whaamangalo. Ye mato wo ese mai muli luanga ma. Me whaalave o le tino. Na ia whaingo fio na mātou ulu I lo malo. I lo mātou fia e ustai I laua fio ngapai. Ia mātou whaia I le loto fia. Ma le loto whaftai. Aftai lo mātou atua. Mele mātou te ofu ele tino oti.
tino le oti lava. Mātou te ofu le tino I vale. I le tino o la pea. Aua o lo o iai le manu malo. I lau o fionga pa ia. Aftai lo mātou atua. Faafeta. O lau vi inga e whafo'i atu. Mai a te oe fo'i atu i a te oe. Ia vi ia oe lo mātou utu. O manuia mo I mātou. Ua tele lava. Mātou te ho ai mau manuia. Lea tua le tamā. Le alofa tu no lo tumu ia Keriso Yesu. O le mawhanawhana o lo lata o lo wanganga pa ia mo I mātou. Tu mau I o mātou lunga nei. E oi le whaavavau lava. Atu alang whaatasi amen. A manuia lo tua oi, tuina atu wheletusi.
Sona Shrela Calvary, Nalipa Kalari Bisalona, Io Calvary, Io Calvary, Sona Shrela Calvary, Nalipa Kalari Bisalona, Io Calvary. Calvary, lower, lower, stop saying lower, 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 stop saying lower, higher, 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 than Jesus higher, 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 Jesus higher, lower, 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 lower. Lower, lower, some Satan lower. Lower, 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 lower. Lower, lower, some Satan lower. See, Yesu. See, watatawa